қолымда мезгіліне кестермедім. Бұл мақұрым қалмағым айтын жазалы. Қолымды дұр сермесем істермедім. Адамның бір қызылы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медрестеге білдет бердім. Қызмет қылсын, жинасын деп бермедім. Өзімде басқа жауап төс көрледім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік үш адам жоқ. Түбінде тыныш жүргенді тез көрмедім. Абай Құнанбайұлының көз өлеңін орындаймын. Сұр болып түсі суық қаптай басқан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойғанымды тоңғанымды, жыл бойына пиғ ашқан тай жасқан. Жасылшы бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар көрмес жүгірмес бала шулай. Қайықшы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу маңыма сап сейді салып ием, салбыраңқы тартып тұжықтық ием. Енесіне иір деп шула жымын, жас қатында жыртылған жамай дүйін. Кемпір шал құр жанға бала бірстен, көңілсіз қыры суық қырда жүрстен. Кемік сүйер сұрпасу темеген соң, үйде ит жоқ тышқан аулап пайда көрсен. Күзеу тозған оты жой елдің маңы, тұман болар жер соқса шар тозаны. От жақпаған үйінің сүрі қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын дана.